Bo hai bo phai. O Binoy, Binoy ni bwsala. Tipra Mothani borok da hai bo phai. Tipra Mothani borok rok no borok CPM borok tabuk bika chal khai ano bo phaio. Borok borok bukha. CPM ni borok, CPM bai Tipra Mothani borok. Bui ko joton chomcha. Phunuk de. Phunuk de. O khichlang gana phunuk de khulogoi. Tipra Mothani mungoi CPM rok khaiwi buphaio oro. Lolit Bazar para o Aira kami o yak rogo bubaikha, totra rogo joto jaga ni bubaikha, totra rogo sebo. Oro khulok phunuk de. Khichlang rogo eko somsajak. Khulok yak no de. Bok rogo lathi rwo. Bok rogo lathi rwo. Nok rok bo swbai kalang thangbaikha jotono. Sari. Sari. 5 mas ni sak kuplung no ano hai. Sadi. Sak kuplung 5 mas ni bohogo bwsa chujakno sudu borok phiyokya. Tipra Motha hwnwi CPM ni borok hai buphaio Aira kami Lolit Bazar o. Bohogo chwrai gwnangno buphaio hai.